Basi CRC, na i mouvance présidentielle pia, wananyasi rilo pvamoja, risinda harimwa zi référendum ini, harimwa zi campagne, hawa ya usalama na amani. Ndalo ritsaha wananyasi waje wafanye. Tsukari wa marengwe, wasi rieledze wa Komori, imana ruambia wakubali. Ritie wi, ile rijue ribuhuziya maesha ya Mkomori, yalawa harumwa usongefu, sababu ya sharia nshini, na huvirilia uranganyifu wafanyilwa maesha yao, sababu ya sharia nshini. Vavo, suala dziro lo delini, tsena karadhi nilirongowe. Délai tournant. Délai tournant. Sha ndja kandza ridje, apvo rahe tournant raha raha. Naam, mana kwezi. Ngarudjo lidja mana ilo lo fundo muhimu lahe tournant sha, haurambe ya ukaya, eka mndru ngwandzo yaone sharia shidja we shitsongo vumbulwa de tournant. Na pvanu, ngamshaka ngapvo ndrongoo zindji zilo moni pvanu, za usahilisha, mfano, ndo hwendjeza e nombre he madéputé. Ha? Apvaha inu bavu hama Mitsamihuli na Mbude, ngilazimu wakana wandru wakana député wao, harumwa e Bambao, hana wandru na Mwali na Ndzuwani. E pvanu kutsonaka, izo ndrongoo ndjema zaka ulazimu e maraya washinde. Basi nsuhambia, pvanu wasi wafanya siasa wasujua zo rongoao. Pvanu yini shi siasa. Pvalo wasambia, pvalo jua mana warongoa amba de tournant, de tournant. Pvanu kusona zinzilo muhimu pvanu, zinza wakentilia harumwa, shizungu ari épée Damoclès. Lazima wambi watu wa Ndzuwani na wale na wale, amba, aha, de tournant, ili Wakomori waelewe amba sharia nshini shijua ngamize tournant, ili wangamize référendum isifanyishihe, ili wajue ketsu harumwa i liberté wali wafanya zilo, wafanya nazo wavendza wafanye. Mtru haika mtru wa siasa ujua zo warendrao, asijua zo warendrao, mwananya Félix. Ya clair et net. Kayadzama. Nserege nuhambie. Mana mi ushauku wangu, wa ukamba ni ntsaha nto wa Komori, haswatan wa Ndzuwani na Mwali. Wananyasi. Uka i tournant ya vavo. Tsena nserege nuhambie. Uja yeleze, yeleze. Harumwa i article, harumwa sharia shidja, article nselwa neka i, yes, article 52. Basi alinéa ya handra, yangu hamba ntrini, la présidence est tournante entre les îles. Article 52 ijao. Basi rongola mantrini, le président atsovotewa ana maha 5 be renouvelable, na atsojua aruhusu sharia atsahe tsena maha, mwaha wa mitsanu ya dunga. Eshisiwa. Eshisiwa, nsi Jafeti, nelezi. Ehe, Félix ntsi mfano. Ehe, basi naka msurongoa amba ni kula président jua ke renouvelable. Mfano leo ruhuvote Félix, wa Mngazidja. Ufanya maha 5 ya, deheliyo, rongoa amba renouvelable, vavo i mandat ya dunga tsena ule Mngazidja. Be uja kwa voto, vaja mnyo Mngazidja wangina. Dehalilo, be vale rongoa amba ni renouvelable. Hahutsawe ntrongo iyo, basi alinéa numéro 3 ya article 52, yo rongoa mantrini. En aucun cas, un île ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Relo na feti hadisi, cela veut dire mba vavo shisiwa, shisiruma mandat mbili, basi. Baishe wa urais wa vili ule aja, arumia mandat moja, be arumia de mandat moja le shisiwa shile mane de alawa. Donc, tournant harumwa ezisiwa. Harumwa ezisiwa. Shaka wanadamu. Ehe. Be vale yakamba no raisi, kakolishwa aregea mara ya vili, asiruhusiwa aregee mara ya vili. Bimaana, na heka randisa Ngazidja vanu. Ngazidja wasuruma. Raisi Mngazidja alumba ni Mngazidja asuruma maha 10. Vavo ye mwenda hatru Ndzuwani, rarume maha 10. Maha 10 vo ritililie rive wa Mwali. Rarume maha 10 vavo. Maha 10. Valo wantru warongoa amba ri, raisi Azali afanya zini le ajua sila harumwa yezi, tsi ayinu, tsi yani vani. Ingazidja ketsu ya ruma mandat mbili za dungamana. Zevira mandat mbili zidungamana, ujo mwavo katsu watsina waruma lazima nwabulishiswa mnyo shange na jue sherendeni, shendre. Na mtafadhwali, wasi wafanya siasa, na tafadhwali. Rambiwa Komori zikwelu, watsauwe. Rilishe zintrambo, sheshe ramanisa wa Komori. Na kaka rawambia zikwelu. Riwalisha harimwa ntrongo marde zini, watsoka obligé warendeni, wamane, mana kasijua zikweli. Yadunga David. Lukamba ni uraisi kasivotewa harimwa shisiwa shile alawa tu, basi. Mana ntrini? Narunga mana mfano mwa shisiwa sha Ndzuwani. Mwamadi, Abdu, Saidali, Atumani, Mariama, Adidja waende. Be vale Félix wa Mngazidja ulo hunu, wasumvenza de Mariama. Na Wandzuwani, kahutilia Mariama harimwa wararu wale. Sabu simezi hadisi. Avo, yo tsi haki. Avo itsi demokrasi. Avo mara, wali, Wandzuwani walo watsaha waende, wasivote wana wa Komori jimlani. E candidat mndru mlungu mtsungo rangu mwadoni. Rangu mwadoni. Le premier tour. Premier tour na deuxième tour. Vavo na eka Félix, baishe mtru uli Wandzuwani kako mtsaha be wa usimjua twabia. Mana Mngazidja, mana usimjua malezi yahe. Yo haki, yo de rongola swafi demokrasi ya kweli. Ile rafanya 2001, ile ika wakati wa karma, wakati wa dharura. Leo intsi itulia yasenda usoni, sabu selewa, vorsi vira, yo de demokrasi ya kweli. Au mtru anamia amba yo kinyume ya demokrasi. Mana demokrasi, wengi ndo warongoleyao washashi. Ndo kambari washashi ndo warongoleyao wengi. Shisiwa shimoja shirongole mazisiwa weli zabaki. Yo tsi demokrasi, iyo zintrongo zo zilawana na zitini na zi assises. Ntrongo zo zikentsi ha uzuri. Pvapvo ntsaha ndrongo wemba ni, harimwa shana shijao, tsena nuhali zimpavi. Shaha, garabuka, ya baba hainu, waluna hebe hebe, handza rumile kalima kakapvatsi tournante, kwatsina zo hamba. Basi watsa rongowe ntrini? Na watsa rongowe ntrini? Watsa rongowe amba bera haka mwashitowa hunu. Basi ndi halo be. Beri madhwamana pia msijua. Zindza harimwa rongowe amba ni imprimerie. Ini retard ya imprimerie. Ndo wafanyao zini. Na kaswara fanya ratwa kartasi ilo amba ni, kara iviri ra kaswara amba makalima yangiwa hadi yangiwa. Yandziwa. Be ntsifikiri amba ni kartsu randise kampanye bada mesi ubulwa wakamba wa Komori kasina zio zini, kasina zio zini mihononi. Be ntsiriga, vana mba ushaba hunu vani ntsirongoa fete amba ni, i alinéa ye article 52 ijao. Irongoa amba ntrini, la présidence est tournante entre les îles. Différence nde ini. Ndo ukamba ni uraisi atsovotwa harimwa shisiwa, ana fursa ya hwenda mara ya pvili. Be na hika. Yedi yashindane na wandru wadje. Na wandru wadje. Na karikubali mba zo warenda nde uzo, risimba, karakubali risihentsi wangina. Be shisiwa shile, pvapvo shirumu manda mbili. Kasina tsena fursa, sha huruma manda ya raru. Mpaka ende harimwa shisiwa mnyawe. Wangina tartourne, ivo rege. Nge mndru hadjo elewa dje uha, tsinamba uhara, ba, sha mndru hadjo elewa dje, ya ukaya Rais Azali, hama nge tayari, ngudjo démissionner, ke wi hundru, ngudjo démissionner, sha pvalo wandru wambuka, no, ngapvo problème, ani. Iyo, waujua wami tsisina stobeza hukumu wantru. Pvala, be ukana, kaudjimezi mani kusta rohenda harimwa nkondo, mtru tafi djutu. Ndo suwa ne nkondo. Weka, shujaa ika kamhara. Mtru shujaa ika kamhara. Ekolo wanyu mtru mwakana we mwakushindana pvanu. Premier tour, deuxième tour, troisième tour. Amwamba ni mbatsa misi ya shoranga levasa, kamja. Na inde ile rakwerongo harimwa i Cour constitutionnelle ini mbaka isenda. Pvani usidale mba vozuzi ya Shindzuani, no vozuzi ya Shindzuani, Mamadou aka Mbeni. Pvani tara Mamadou asika mbe davotwa harimwa entsi ini, mana asika mbe ibua zivote. Tara pva Mamadou asika mbe ibua zivote. Bimaana mba i Cour constitutionnelle imwibia zivote. Imba Azali. Imba ni Cour constitutionnelle kakwenda na mlazima niende. Hali hakodjeleza. Leo tsani, weda ima hunu mba, mpaka Cour constitutionnelle, yani, ojwa, rungula, ojwa giri. Wantru wasika ntrongo zetu, yani ngo yafatile, Cour constitutionnelle, msijua mba ne iyo kaitsu regia nyuma. Hata imboho nize vote. Kaitsu regia nyuma. Risenda pvandre na pvandre kabili risenda. Na wao nsiregia fete ndrongo we. Pvandru katumba ne, Azali afanya, angia mwa imana, atia ntrongo zindziani haraka. Harimwa iraka gouvernance politique na Djanfari aka vice-président Djanfari aka ntsi mrongo wa mana, waidi udhwamana asubutu ahana ntrongo zini. Irongolwa mba ne, hauka mba ne ikuru kaisenda ha uzuri. Baraza kuu la sharia kalisenda ha uzuri. Izi dhwamana zile zaka na ikuru, zipvelehwe harimwa ikuru suprême. Sharia nshini shijao, ntrongo zangiwa mkana baraka. Kapvwasi tsena sharia nshini shavotewa, kapvwasi tsena ntrini, Cour constitutionnelle. Dhwamana zile zaka ne, ntrini, Cour constitutionnelle, isenda pia harimwa yi. Yani, apvo harimwa sharia sha nyumeni kapvatsi Cour constitutionnelle. Kapvatsi Cour constitutionnelle. Cour suprême, itsoka na chambre, wenye wadjuwa hari tiji chambre administrative, tiji zangu chambre tiji de compte na chambre ntrini ho. Welewa? Wauzo dhwamana zini pia zisenda ho. Apvo Rais Azali pvwaona matrongo zini kazisenda. Ne sharia pvo shimruhusuo, hahutsaha adiriki ntsi, ha muda. Apvele hazi dhwamana zini hunu, nele ndile mba ne sharia shivotewe. Hari kakapvwasi Cour constitutionnelle kapvwatsoka référendum. Ndena mwa mama ketsoka, kamtsoja. Na mrongo mane kamtsoja. Basi wa Komori watukufu, wa Komori kwezi, pvontsi mlio. Zini rezo ngo pvani, zini ndeza kabili zijao. Ntsi ya nyumeni kamwe pvendele jere ndano jori, joi undrao, kamwe pvendzi. Bwana waziri, raha ridja ndjia harumwa masuala mayili ya mwiso, hauka wakati ranikiwa ihisa ngwendao no kabili. Tsikandza rikubaliane mbapvi, hauka pvanu mongoni mwa udziro wa référendum, wezidjuha nami, ngapvo baadhwi ya wandru ukwajibu ele suala la uzisiwa, sha uhangalia eyaluzisa ele suala. Ipvanu zendro ngamdjoka ida mwazidafi harumwa, tsi zahe sharia, ba iyo ngayidjoka clair, mdjoka leo ngapvo mabavu, watsukana député, wadjokandza député, apvo lako lazimu wavote. Mari msaburi tsukana waili. Aha, lazimu wavote waili. Na za sa, apvo Bambao, Mbude, amtsoba hunu Ngazidja, Mwali, de namna iyo, apvo, badala madéputé 33, wandru watsaha sharia sha nyumeni, wandru de madéputé 40. Ekatsi ele wandru. Yapvo, sha izo nde zahe sharia, tsikandza nidjuwe ezahe omwendeso yentsi. Iharumwa muda maha mili, izo mdjoka ida mwambiwa Komori hindri, ili référendum inu wandru wake makini ya ukaya, ngayidjo votewa. Felix, Felix. Ho wandru kao ngwadjokandza wajibu wi hauno hahangalia, Felix, ya isi sha tsi ndo hangalia. Tsikubali hadisi werongoa. Na iyo Mungu naritu harumwa udziro uwo. Aghlabu ya Mkomori. We kamba ne asiki journal mhononi, we sike journal mhononi, we kasome journal. Wayendra havi Place de l'Indépendance pvale, akia mahadisi, avingi hadisi le ende ne mdjini, Atsomba siku asome journal, mba, ayi, namtsa mtsina, epvwaja pvwase journal, mba, ayi, izo nde zangiwa maskini, tsaka na isoma. Yo nde aghlabu ya Mkomori. Bimaana Mkomori, waye katsaha zidjuwa zangiwa au zidjao, waye hukumu mtru tu. Sisi kentsi pvanu leo tsifanya bilan ya sirikali ya Azali. Maana, zafanyilwa pvani za wadhwihi. Harumwa ye maha mili yapvira pvani, za Wakomori wazishukuriyao. Harumwa ye Kur'ani Mwezi Mungu hambia Mtrume, swallallahu alaihi wasallam, mba, fanya. Mwezi Mungu namwambia amba Mwezi Mungu atsoshuhudia zo ufanyao, na Mtrume atsoshuhudia zo ufanyao, na mamuumini watsoshuhudia zo ufanyao. Kwa kila mtru muumini wa kweli, samahani, rontsi pia wasi maislamu. Pvwa mamuumini pvani, pvwa mamuumini djara danga titi fulani pia, mana imani yo. Yo ha daraja na daraja. Basi muumini wa kweli wao, Mwezi Mungu harumwa ye Kur'ani, wahifanya ndjema, washuhudia, washukuria. Sha nakentsi pvanu nafanya bilan. Mana kala horo ngwamba ari kula sarsuwa, arsuwa tsumbuli, ari djau, djau. Karisi mtsumbuliani. Yo nde haki yanyu nde raifanya. Wao ndo watsoona omba, harumwa maha mili, rangu ralisha yezi mda maha 10 ta maha mili, zo Mwezi Mungu aridjaanlia, mana zo watsi nde rafanya, Mwezi Mungu aridjaanlia rafanya. Hukamba waripvo waaminifu ritsengelee, yo nde rongola mani, yo nde rongola ntrini, yo shukura ile wetsa. Walazimu wanu washukurie. Amba kari la harumwa taabu kadha, rika harumwa pvanu kadha, riwaswili pvanu kadha. Nswambe hati sio Félix. Harumwa ye sirikali wasi utsema, wasi urumwa maskini. Mtru apara masterehi ya waziri, nde mtru aka harumwa ze zavira, zini za ustadhi Sambi na Ikililu. Nswambe hati tsifanya msafara wa mwendze pvo zuzi. Basi tsipashia, tsazima mpesa na kulipva billet yangu. Kasi pvale mba tsakosa na vole harumwa ye sirikali, aha. Sirikali, i priorité yayo pvani, ndi mzahara ya wanadamu. Basi ukasoma waziri atsaha apashiye, wasi wakati mwingi wasudjipara mbani, lazima rabuzi, ripashiye, yepvo djo ripvole zi droit zatru mana le droit. Ala kulli hali, yo Wakomori ngwaelewa ka maha mili ya yezi, maha mili ya mshahara, yo Wakomori ngwaonao. Nde mana pvanu hambia. Ba wendji wasi wambilwa, mba, aha, i paiement tsi iyo. Na rifanya, na rilipve za buzi ndi wanadamu, yo priorité. Ntsi si hini, Shehani, ministre Shehani wefanya jitihadi, alipvi wantru, wasi wenda pvo dja ripvolwa. Entsi ni mwesi nimba, namna ilo, namna dhwamana zini président Azali azisika. Kapvatsi mzaha. Kapvalipvwa masterehi tsale upare nafasi. Na mdzisi wananyasi wapvira harumwa zi ministère za pvira, wakati wa zezi za pvira. Yani, iyo tsushindo eledza pvani, iyo mtru mwendza mo, na matso ya buha, uda lazima naye marongowe. Be nsamini mba Wakomori, wengine hao, jimlifu Wakomori, wo wantru wa ushukuria Mwezi Mungu, mana wo mamuumini wa kweli. Na mi ntsifikiri mbani, iyo itsoka, nde introngo itsotsongwa mbani, wanu aha, nepvo renda harumwa assises, trongo razitsaha, zitulwa tsi harumwa ye sharia, basi risenda kinyume nazo rarongowa. Inde djao. Inde djao, tsiyo na kazi, alo kwalipanga, kwalipanga. Ini djao mbari Union Africaine. Pvo wantru hunu wasirenga Union Africaine isija, Nations Unies isija. Badiyo, wo katsu dja pvani kasi sirikali karakubali. Wo kapvendzu dja pvani, na ika wasi sirikali karakubali. Kama wapara, kama walalika. Voilà. Nasi tsimwambiani wanyu mlo kinyume mba, wantru wanu wahidja, na mwarenge mke nao, na muhadisi nao. Hali yontsi mwapvendza, na mwambi yontsi mwapvendza mwambie. Be ntrongo moja, neka musifikiri mba wantru wanu wasidja pvani. Wani tsi ndo wadjo tarumu ye Komori. Wani wananyasi, rilo mbani rapvo makungumanyo ya daula, wasidja wadje wavulishiye, warambiye nyasi ya zo lazima warambiye, zo lazima nirelewane, nirelewane, zo ilo mbani kamuski. Homme africain, Amadas. Bien sûr. Tsanu halezi hadisi. Leo Union Africaine, narenge mfano Union Africaine. Udhwamana Union Africaine leo nde mfaume Paul Kagame. Paul Kagame, ahintsi ntsi yahe leo, harimwa intsi ilo en Afrique, ilo ngona mane, isenda usoni. Pays émergent. Pays émergent. Na yafanya ntrini, adja para umani wa harimwa sharia sha intsi hawo, sha umani sha kabila na kabila, na nasaba na nasaba, atowa umani ha sharia. Pvozi, pvozi pvani. Ahintsi sharia sha nyumeni, shindo mane siruhusu, na ikawa wadjemazi ho mkubali wa muhentsi hata 2034. Uraisi wa Tchad, Idriss Déby, pvo zuzi. Wasi ngarifanya assises, wayafanya forum. Abuze sharia. Harimwa sharia sha hesho, kapvwasi premier ministre, kapvwasi vice-président. Apvele assemblée, madéputé wavote, pvapvo na, hoho, na hunu Tchad, hunde pvahanu, u président wa Commission africaine, alawa. Senda harimwa, baada meso début juillet, hondo senda harimwa sommet havi Mauritanie. Mauritanie. Mfaume wa Mauritanie, waya abuze sharia, pvwaka ntrini, sénateur, ntrini chambre ya Sénat, aitowa. Basi wantru wawo, ntsifikiri mbani, wawo wantru lo mbani, hurisaidia wajau, pvo rakubali ribuze sharia, renda harimwa ntsi yatru ya nyumeni, rike marde wawo, wozo ntro shara mba, na mishi sharia sho musifanye, mana fulani na fulani kasta, ntsisamini. Ntsisamini. Na wasa wafanya. No, wafanya hao zikiri, après hatu mshamba risifanye. Ntsisamini mba meso heja hani, wajara mana ari Jafari kastaha, mana ari Mamadou kastaha pvo mzi. Na mrenge zira aiza Mamadou na Nurdin Burhani na wafana na wao, Mkenazo, mvushe zatru ayiri mwesi ni mbazi nde zala na assises. Urisa, naka pvozi Union Africaine ivele ha mtru. Urisa, naka Nations Unies ivele ha mtru. Wadja rifanya ntrongo zini. Wafanya na hutuba. Wazikubali, wala wanazo. Ambari mazora lovora zitria ndziani. Ambari mazora ambari rizirege nyuma. Hamastaha na adabu, wo tsi ndo waruma we Komori. Ikomori, wamtsauwa Rais Azali, Imam Ghazali atrende Komori. Imam Azali nde wonao zikhairi za Wakomori pvanu, ili uzuze rende ni zendre. Suala mwiso, bwana Mahamoud Salim Hafi, holiho waswili harumwa ile kalima la Rais Imam Azali, mndru hadjudjuzisa ya ukaya mana hindri ni, na kabla Rais Azali hadjuze ya ukaya, ike référendum ihundru ngamdjo djiuzulu rende harumwa mashindano. Izi ngizo nafasiri hindri ho mndru zamba na kabla heli. Ila atuma, ile amakinishe wantru, hukamba she raisi hevotewa, atsoshitria ndziani. Mana ntrini? Rais Azali avotewa na ma vice-président wararu, tsi ndalo. Neka she raisi ni Mungu adjende shivotewe iwe ipase. Bimaana wao ma vice-président kwasi légal, mana she raisi ni kashawatia. Na neka ma vice-président kwasi légal, wao tawe Rais Azali wadja ukasi. Lazima na aje akentsi muda, mshashi vavo, aje alishe zi dhwamana rende harumwa voti. Ndi halilo. Yo mtru astahiwo sharia. Bika sibale mbani, tsi watu wa wanyawe, nisibaki. Usendele. Nsendele, tsi ndi heliyo. Yabuze ndrongo we, vani mwanbe bahati ni vani. Ndo kamba ne, nsambiya wenye uzi réseaux sociaux mba mi mtru wanyu wa djomana muzidunga mtsana na mauku. Ndo kavuzi tsono hutuba yafanyilwa na directeur mzamani, waziri mzamani, Swamadu. Hari ntsi ini kaisina demokrasi. Mze wangu kwezi, ha adabu na mastaha. Tsisamini mba leo, pvwa expression démocratique leo Komori na wakati wanyu mwakuruma ntsi ini. Ntsupva mfano. Ministre Swamadu aka directeur wa i Al-Watwan. Ntsaha nambiye suku aka Al-Watwan, pvwaka nafasi pvwako pvira article ya opposition harumwa i Al-Watwan. Tsi ana Al-Watwan leo, ini yo harama zaidi sirikali, wantru wafanya sirikali ya walipvao, basi utsopara mbani, harumwa suku, shindo para mbani trois quarts ye Al-Watwan, i opposition nde irongowa. Al-Watwan gazette, au Al-Watwan internet, opposition nde irongowa. Pvwa demokrasi raha nayo, Monsieur Swamadu, s'il vous plaît. Kamtafadhwali, mwalishe, tsi irongowa na hu irongowa na mu irongowa. Wanyonga zede mwaramia mba, shiyengo shengi, upatsa mtru aibu. Kamtafadhwali, mwalishe shiyengo. Be, na vani suhambi hadisi, tsena ifaraha. Be karadhi ni irongowe borsi. Anba mwa dakika wani, dakika mbili. Naam, bwana waziri. Ndo kamba 2016, janvier 2016. Tsuonana Rais Azali, razi campagne kazabulwa, Farantsa, harumwa hôtel. Anambia. Mana ntsa, mana ndrongo hadisini, mana katsu tsidjipara en exil. Yaani en 2008, rika harumwa wantru rakuvirilia i siasa ya Mohamed Bacar Ndzuwani, ha gozi la siasa dziro, ridungwa mbio. Wakati wo ndo unu. Ntsupva hadisi mfano, 2009, tsidjipara Maore, en exil, tsika Maore, réfugié Maore. Nyadzangu, afu, yaani mahe wa mshe wangu, afu. Mwana wangu mtiti, akana maha 4, anipara téléphone, anisamba, papa, basi wo kwadjwamba ko kwahe afu. Tsimsamana ntrini mba, wantru pia wadja hunu, wo nde kusi. Be tsi assumer, ile siasa. Bala mntru wa siasa tsi assumer. Ani mwana hashangapvo ya hashangapvo kasinona. Wala kasi, abala kadjwamba Maore hule naendra, tsisina fursa huregea Ndzuwani, haushan, hafadhwi ya maesha yangu, ivi yangu, welewa. Tsiwamba ne ntsodja, be tsi nde leo ntsodja suku yangina. Ule mwana mtru kamtsi harumwa taabu be. Basi leo neka usifanya siasa. Ufiwa, au usulodza kwa para wadja. Yo nde heli yo siasa. Izo mtru assumer, wa mtru assumer, wala kama paro kana, na ude nyadze. Sha izo zihundru wendji wa Komori wa Ndzuwani. Mari Mohamed Bacar. Suku ya mmahe afa, mmahe Mohamed Bacar afa, adjipara mba adungwa zimbio kapara adja. Nde heli yo. Mdjamawe. Mdjamawe. Sambi. Mdjamawe aziwa, mbani mdjamawe aziwa. Ne sirikali ya Ndzuwani wakati uwo, mba kazo anda mdziha mmahe. Nde heli yo. Sambi zimpara, nde heli yo mwandzani wangu. Shi siasa, nde heli yo. Basi narileshe hurisidzana. Nimalize likalima langu lini. Nirongowe mbani, Rais Azali anambia likifaraha ya hini. Ba Mahamudu ntsuhambi hadisi. Mwezi Mungu asodjaanlia rivotewe. Basi ntsuhambi, utsona katsuka mani tsivotewa. Utsona wangazidja namna tsuka omengoni mwangu. Dwa, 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 zote. Na wao dwa djo univote. Na dwa, na, Azali avotewa mara nyingi, ani hamba, wao dwa djo univote. Arongwa watso univote, wabuze tsena nde wao. Zina kazi bushuria, anambia ini janvier 2016. Pvanu raha takaradji harumwa zivo. Harumwa pré-campagne. Pré-campagne. Basi usona. Anambia mba umono, Ikililu, Sambi aka pvale afanya zo afanya ta, arivingi harumwa ndzozi, mahakama ya haki, huwana no bure, mpesa, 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 mpesa. Mwiri wa mpesa, tsimvingi yani. Wangazidja wa mruwa, wangazidja mruwazi. Mwenge wa mrututu. Mwenge wa mrututu, mwene wa para mrututu, mezi 6, mezi 7, mruwazi. Ikililu adja pvanu, madzeka korongwanga, aruwa, mruwazi. Ata wakati wahiya mwana shudja wa ntsini, wanu ngazidja na musi, wanyu kamvenze mashudja ihe. Wanyu pvendza wantru lomba ne mahadisi ya ukutu lwa mtulianyo. Ni yo, namna ledzero na nelewe. Basi rangu Azali aheya, pvani président Azali aheya, kamwa oya wangazidja murudungia ye. Dwa, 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 dwa. Kaka musiritsaha, na murupvi Wandzuwani ritso mrenga. Wasi ratari humrenga amba Mndzuwani, kaka msimtsaha. Mumbe nafasi. Ale ntsini ha usalama na amani. Watukufu wa Komori ntsizi ya pvani, ha hutsaha samaha. Neka mpara kati zihedza liji. Tsaha samaha, na hikapvo mtru arona pvani mba tsi mrongoliya ntrambo pvani. Mba zina rukwa pvani tsi rongowa ntrambo. Nadje pvani adjihaniye, arongowe amba ne tsi mrongoliya ntrambo, na mumbule zi micro zinu arongowe. Neka mtru aona amba ne tsi rongowa tsakula zimwani nongo tsi mtseze sheri, tsitsaha samaha. Tsidja watukufu, haumia Mwezi Mungu pvani zinu nazirongowa pvani, zingiye harumwa makio yanyu, rende harumwa référendum, ravote oui, ribuze ntsi yatru ini, ripve nafasi ushababu we ntsi inu, udjo utrempu mwivo, mana ushababu we ntsi inu urendeni usongeha. Assalamu alaikum. Marahaba mendji bwana waziri, marahaba mendji Mahmoud Salim Hafi, uliho nde wakati warikubalia harumwa mahadisi yatru yanu ya Dhamir za Beit Salam. Ngadjo rudi rihundrane wakati wasaya, wakati ha wakati, wakati rani harumwa ntsihu ntsashi pvanu, wanu wendao harumwa campagne ya référendum, apvo bila shaka madhwamana wendji wa siasa, ra walo usoni mwa ezi, ra walo kinyume na ezi, ngadjo hundrana ho mabangweni, rambe ezi habari zahusu e référendum, apvo ngarumishilo marahaba. Marahaba kwezi. ORTC, c'est la pub. ORTC, c'est la pub. Namkaribu Energy Steel. Fomboni, Masandzeni, Parelao na Midjini. Wahikia Energy Steel, ilo pvao djuzuri na swana za ndani. Energy Steel. Linu nde liduka ikao utsopara pia zindru utsahao ha haraka. Utsopara zi chemise, zi couleur na zi modèle pia. Masuruali ya pince, costume, zikabwa za wandru washe na wandru waume. Télé za écran plat. Libwavu mauri upando. Ventilateur. Congélateur za made in France. Mabiro matiti na malubwavu. Zi table. Ndasi za shizungu. Zi lavabo. Contreplaqué. Iziri na ne mabrouette. Energy Steel. Fomboni Masandzeni, maelezo zaidi. 332 05 78. Hakika mdru nguhisi ukaya mamwe wala mha. Mdru ngurengwa ha mastehi na adabu. Tsi bahi ngwadjitoleyao harumwa ze hazi no wadaimishe wo mwenje. Masha Allah. Ye shahula ngashihifadhwiwao harumwa ze frigo. Ye ziwanda za hazi za mihono zilamha. Ye maha mengo ya hidza na tabu ridiwaza rangu mamwe yarenga paliki ya nyumeni. Haizo narihifadhwi ye neema inu. Mamwe hatsanga le funvu lahahe, ela baki nde lahatru si maraiya. Naridolipva ze fakturi zahatru o wakati wa ladhimu. Mwenje ngo kodja ima, yolo idza nda tsulipva ze fakturi za. Takendula. Tsoleka. Utsitsange mali mshe au zunguha zinguo zaho na zinkawa zaho. Ne ika ngutsaho ustawi patana na Orshi. Attention, attention, attachez les ceintures, piquez les paluchettes. Lino nde liduka numéro 1 hunu Fomboni la top modèle na nguo za marque. Wahipinda livao la Orshi Boutique. Wawe udjipara meke harimwa marque na uzuri. Wahingia wawe udjibiwa na wawe kudji ulawa bure. Utsopara sur place ze jean, ze pinces, nane ze chemise za carreaux, ne za couleur unie, ze t-shirt, nane ze robe simple, robe de soirée, ze robe za wanatsa, zinkabwa za wandruwashe na wandru waume, ze basket za haute gamme zilio à la page, ze chemise ne masuruali ya iwanatsa. Bako, ko uone beti shindi uzirongoa pvanu pia. Archi Boutique, utsompara hunu Fomboni Salamani, pare la ungia parking. Ouais, ça va, ça va, ça va. Mais là, on boit bisous élastique. C'est bon, Mungu. Hey. Uri champion. Uri champion, haindjeza ye mawasiliano watsina uheza ye thamani. Mathalan, rangu leo ngapvo Huri Champion ya riali 100 na ya riali 200. Tsi bahi, mathalan, ye Huri Champion ya riali 400 ngairuhusu apvaha upare lera mbili ukane SMS 30. Champion ! Comores Telecom, à l'écoute de vos besoins. Ndjia harumwa ye tarehi yahe Legend. Ho ubaki harumwa mawasiliano no wa karibu nawe, tsungua ye Telma Legend ha bei ya riali 1000 basi. Kurubia ze Telma Shop na haina mhuzadji wa Telma. Tsumu ndjema pvadzima na Telma. Telma, partout aux Comores, le choix numéro 1. Sibabu yahe omsaada wahe meki ya Moroni, ngasina zombo zindji zisahilishao zihazi zahatru. Sipatiwa mapesa, esa yo wiyo hauti ya rahani rabi ya hangu. Ya rahani, dalao lahe miima ya dharura. Ye hazi yinu nde yabaliya ye maesha yahangu, ho msaada no mbirilio wahe meki ya Moroni. Ye meki ya Moroni wadjau, kedja duwaze watsungadji no walimadji. Le shirika lahangu lihuwa hasibabu ye meki ya Moroni. Ye meki ya Moroni nge saidiao ye maendeleo usoni yahe mashababi. Si majevier ngaridjo ubua konti na utria mapesa rangu Farantsa. Ye meki Moroni ketsi hule nasi. ORTC. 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 Salamu alaikum, ngarimwelesheaoni ye taarifa habari yahatru. Ye sherehi ya mwando yahe lugha idjimiziwa ye mfumontsi harumwa ye likoli ya Fundi Abdulhamid. Na inu namna ya ulamwa wana wa Komori warambushiwe no muhimu wahe lugha, hama nde Kiarabu, Kingereza ne Kishinwa, na na wajau ye Kifarantsa. Umoja wa Ulaya hu wastwa wahe barnamaji ya PREPEC waendelea na hafla ye djumwa ya djana iho wizara yaho msomo wa twaifa ya ustakabadhisha mabuku ya misomo. Inu ili uruhusu haina mnashioni yahundrane na ziyo za usomea zidungao ye barnamaji yaho msomo. Ahmed Abdallah Hussein na Ahmed Nassor, maelezo ya Samir Abdulwahid. Ezana zinu zabaliya zenao za ziyo, zahe zumba za sayansi na ne zumba zindrwadji zaho msomo wa hari, ngazidjo jadidisha namna ya nyumeni ya usomesha pvanu Komori. Wanu wandru wahe majumba ya msomo ya sirikali na nafsia ndo wahundrana no msaada unu. Leo rikoja pvanu ridje ripveshe ziyo zihwi 30, ikao ngazinikiwao wanazioni waheze lycée. Barnamaji ikao ya gharama yahayo milioni 147. Sha eka ritsanganya ne eziyo ikao nde zanikiwa ze collège rangu mwaha djana, apvo ngaridjo hamba izo milioni 257, ikao nde gharama jimla yahe barnamaji heziyo. Efuraha yahatru leo ndo ukaya ye Union Européenne rikubaliana ukaya leo ngwarisaidiao, yapvo lazima pvatsu rabe emahutadjio yahatru mahalani ikao ndo yaliyo. Emadhwamana waho udzima wa Ulaya watsaha wo wanazioni warumie ziyo zinu ha undro ili uyendjeza windji wa maarifa. Wo udzima wa Ulaya harumwa ye barnamaji ya PREPEC ngwafanyao ze jitihadi zontsi ili usaidia ye Komori harumwa miva mindji, mahususu harumwa wo msomo. Zaidi ya mafundi 30 wahundrana na msomo waramiwa mali ne barnamaji yinu. Harumwa muda utsowa hule pvanu ilazimu ye mitihani ya mwiso ya mwaha indje ndziani, wakati ikao ze likoli za sirikali kazitsusoma ngasina pvandza hapvo wanazioni waonesa uka kwana uredjei harumwa ye majumba ya misomo yeka ze bulletin kazidjatrilwa ze noti. Na hunu ye mafundi wazingara uka kwatsu redjitria ze noti raha wedjalipvwa ye juillet bis. Na hunu le jadwali wajau lahe mitihani ya mwiso ya mwaha kalidjahundrana na mibadiliho. Azhari Mbaye na Amada Mbaraka. Iho lise ya Moroni ne ze likoli za saya za daula, ze sali ngazidjihundrao wizo. Apvasa, wanu ndo wanazioni ndo wafanyao ye madai, hapvo uhundra leo watso udjua ze natija zahe mitihani yahao. Ni sababu ya zinu, ye mafundi ngwadaiyo omwezi wa me watsulipvwa waho mwaha 2017. Ulawana na Maulid Ben Hussein, kumsera waho msomo wa Ngazidja, ye nusu yahe mali ye mafundi wadaiyo isa itolwa he namna ze janibu zo mbili zawafikiana, ama upande wahe mafundi kwadjastehi. He namna ze ndrongoo wazonesa usoni mwe sendika, wazonesa ukaya e salaire inu karina ushinda rilipve ho jimlifu wahayo. Ngaridjo ndo ilipva ha urona, oliho nde ze ntsi nde namna zilio. Na hapvo ridjo handza, mwandi mwangaliye affaire ya wana. Amba, pvanu djo handza lionele djuwa randzi, lioneka ze ndrongoo za kweli, ndo wakati ila, rishiriki rifanye mahadisi. Basi ngamdjo mwambiani, yakaya, daraja yahe she isiwa sha Ngazidja e salaire inu. E salaire inu ngiyo ka à hauteur ya 293 992 746. Ye sirikali ya juu wafanya geste ya mwando ya première tranche à hauteur ya 64 101 819 francs comoriens. Baada yafanyiha, hukaya e mécanisme ya ulipva ika namnadje, kaidjaka automatique, harumwa virement. Sha ikaya ngiyo manuel. Baada yafanyishiha, wami tsirenge initiative, tsipara ye intersyndical, kasha. Pvanu, ngamwandzo sehemu yahangu, yapvo Rashida renda mbiyo hata ye daula warenga ye hadhari walipva ni, na mangaliye namna wana wanu riwasahilisha. Intersyndical, waonesa ukaya, karina udjuwa uredjei dingoni harumwa ze ndrongoo zinu, ukaya, pvanu, ngasi pvanu ha udai, ye Komori kamili sha tsi nde she isiwa sha Ngazidja. Kapvadjashinda pvwahundriha maswala. Ye sirikali idja ridi tsena itriya deuxième tranche ya 60 159 349. Tsirudi riwapara. Tsena ye siku iyo tsitsanganyiha, na mi ne wahe mali, commissaire, ni wahe wandru wa hazi. Ala kulli hali. Baisho wanazioni kwatsudjitekeleza harumwa ye majumba ya msomo yahao, sha le jadwali lahe mitihani kalidjabadiliha. Mwaha wa kila shioni, udjo utimiza kikawaida ze examen, ye madati ndalawayo, ukaya ye mafundi. Randzi pvala udje dati ya leo yinu, kapvatsi fundi, kapvatsi sendika wamba ukaya kwana ufanya, kwana enda harumwa ze examen, wenda wazisurveiller, wazicorriger, wazitunda, hasibabu nde suala linu, yapvo ngamdungo ukaya kapvatsi taabu harumwa le suala linu. Ze taabu harumwa wo msomo haina mwaha ngazidjiredjezao, epvo nge wakati udja wa uka pvwatsashwa shauri la daima lahe le suala linu. Utsamilwa ye mfumontsi ho Sahara Moroni yo msihiri waundwa ne Jumhuriya ya Afrika ya Kiislamu yahe ntsi ya Kuwait. Ye hafla ihudhurisha madhwamana mbali na mbali. Mlemengu Yasin na Alidi Mzuri, maelezo ya Mhadju Binti Kamali. Ye mudiri wahe le kungumanyo la mau Jamhuri ya Afrique Islamique harenge shwabaha ili uferesheya wakazi waho mraya wa Sahara, holiho nde namna washuhuliha ne zihazi zinu. Haeshelezeza wajau ya uka inu tsi mara ya handani le kungumanyo linu litowa wo msaada hunu Komori. Wajau hadjionesa tayari ya utowa misaada ya saya ye makati yajao. نعمل على حسب الطلبات. Inu tsi mara handani rifanyao ndrongoo dja zinu. Nasi ngasi tayari ya usaidia ye Komori harimwa omva wa unda mavayazio na misihiri. Na ngarishukuriyao o Wakomori ha ujimlifu wahao, na no wakazi wa Sahara pia. Shababi mdzima waho mraya wa Sahara harengo mrongoo ili ushukuriya ye madhwamana waho mraya. Hatsaha wajau o wananya wake nkonyo ndzima ha uheza juu ye dini ya kiislamu. Ridjiviwa si mdji, rishukuriao Mwenyezi Mungu, rahundra msihiri mwema mandahu. Yo djala, udja reswali ha windji, kambwa pvendze. Waswiya ya djoniko o shababi, ya sodo shababi, rudo swali ha windji, rentsi ze twabiya mbi, za udo unwa emadji ne, no msi, rudja reswali. Rudo renda ndjema, pvanu wafao haraka. Ha? Etumeza mbepvoni. Dhwamana mdzima waho mraya haonesa umuhimu wa mahafali hama nda yanu. Pvapviri warabu pvanu wauono msihiri uka watoli, ngwairendza, wadja waritsaha, uka ridjo handza omsihiri unu riubomoe, riukaze wa kurabwe. Anga mngonao dje? Suzidjibiwa. Warambia uka karitsina ndani na ndrongo itsuka yontsi, sha izo rimwandzaoni, mukubali aro. Riwakubalia wayundu, pvandza la mezi mitsanu, leo yinu, wadja, wakautsamia omsihiri, warinike ze lakile za homsihiri. Alhamdulillah Rabbil Alamin, ngarishukuriao. Utsidjomba, ungwaswalio. Alhamdulillah Rabbil Alamin, uka raredja utsamia omwezi wa tsumu ula wa utsamia, wandisa uswali pvanu. Apvo ngaonesa uka ngwaona ehuba yaho usilamu. Sha iwabaki apvaha ndo tsaha wasome. Na mimi, ngami tayari ya wasoma, ya wasomesa, eka ngwandzao, insha Allah. Wakazi waho mdji wa Shezani ho wasta wahe shikao shahawo watrandziani hazi za marekebesho ye shiwandza sha mpira sha Mndu. Nao watowa funvu la mali likiasiwao milioni 70 ili usahilisha ze hazi. Said Abdu Magaga ngurinikao maelezo zaidi. Ulawana no wataanlamu wahe lebundo, eshiwandza ngashidjo upvahara zenau zontsi za sport. Heze juhudi zatekeleziwa no wakazi wa Shezani ha upatana ndawo no wamanga wahawo, eshiwandza ngedjo upasa shipvahare zintsabuho zahe lebakia la pvili zahe echampionnat ha daraja ya twaifa zidjo handisa omfumo ra ukabili. Mbo Mungu kamba kwaveze kapvatsi zajiri, ke mirengo iyo ngaridjo hitimizi, inshallah, parce que ngarishatimizi haku, he phase ya mwando. Ngara mbo Mungu he phase ya mwando inu, mana inde phase ya mwando, sha tsi définition ya terrain, she phase ya mwando ri respecte pvanu mwe championnat shahawo, wa staff hawo, wa staff sha mwe terrain hawo, inshallah. Ismail Swalih Abderemane, mdzima harumwa owandru waongozao eShezani ha daraja ya maendeleo, nguoneso eshatsongeza washuhuliha na urengeza eshiwandza shinu. Ushangirizi wahatru si wazee, udja hasibabu le furaha ikao wana ngwaronesao harumwa emitsindo ya mipira yahao, kawalillahi alhamdu. Oharumwa emitsindo 12 ya mpira waipvitsa, warereya ushindzi. Kwatsina mtsindo yapvo washindwa, warudi warereya amani, kwadjamana ndawo na wandru, alhamdulillah. Halafu, apvo lazima zirinike raghba. Ritowe haina sha utowa, na almuradi wakaye na bangwe la utsahushiha hama nde wananyao. Omdji wa Shezani, udjighafilisha, ra wazee, ra wandruwashe, ra mashababi. Ngarifanyayo hazi inu. Ushangirizi waho shababi kautsi tengwe mbidi, harumwa letengezo lahe eshiwandza sha spori shinu. Ngasi tayari si mdji wa Shezani, rilekeze iwandza shilinganao harumwa edunia, shidjo lingana no harumwa edunia, djezere zilo harumwa edunia, si mdji wa Shezani, ili wana wanu riwafurahishe, djapvo warifurahisha si mdji wa Shezani, ngasi tayari ya ulekeza shiwandza isho. Ndo hesheleziza ya ukaya ze hazi zahe letengezo zahe eshiwandza shinu, zindji ya ndziani rangu ndo mwiso waho mwezi wa avril wapvira, nizo ziharamiwa mali ikiasiziwao milioni 70 mapesa ya shikomori. Hapvanu wangalizi ndo rikazao ukifu ye taarifa habari yahatru, ngarimbushiriyaoni masihu mema ya kheri na barnamaji ndjema. Ahsantum. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. وللآخرة خير لك من الأولى. ولسوف